Айтпақ себебі ға, анау сіздерде көп жағдай болады ғой, телефондарын жоғалтып алдым деп келеді ғой. Сондайлар топ берген кездеріңіз болды ма? Сенбеймін, сен негізі топ бере ма, топ бермеймін ба? Ей, сенбегеніңіз? Арасында болып жатады ғой нәрсе. Иә, болады. Арасында. Арасында деп созып айтсай. Андай кездерде бар ма, телефондарын келмей иелері келмей сол үйге қалып кетедің? Иә, ондай да болып тұрады. Онда бір екі телефон атсаңшы бір. Жап жаңа телефонды алып қалайық. Сен бұл қайақтағы нәрсені айтпа. Ондай нәрсені біз тапсақ, егесіне міндетті түрде қайтарамыз. Қайдағын шығарып отыр. Сен сұрап отырған ғой енді. Сосын ана жолда жүріп куәлігін алайын дедім. Сіз арқылы алуға бола ма онда? Өзі ала алмай жүр ғой. Өзі ала алмай. Неге өкінесің? Олай болмайды ғой. Оны деген кәдімгідей оқып, оны жаңағы экзамен тапсырып барып алу керек қой. Құжаттың бәрі сұсындыр. Әке, тжб-ны... Мен саған айттым ғой, тжб-ны шешіп бере алмаймын деп. Оның бізге дым қатысы жоқ. Әй, балам, не деп отырсың? Сен ондай нәрсені айтпайтын едің ғой. Сіздер соңына шейін тыңдаңыздар. Мен тжб-ның сынақ тестін тапсырдым. Содан 18 балл алдым. Е, бәсе. Ой, жаным, балапаным, менің балам деген азамат қой, нағыз. Менің балам деген әкім болатын бала ғой. Ей, қандай әкім? Министр болсын ол. Әкім мен болам ғой. Қолда. Сен бірінші болсын. Тамақтарын ішіп болсаңдар, қолдарын жайындар. Бата берейін. Кәмін. Ал. Дастарханымыз берекелі болсын. Атқан әрбір таңымыз берекелі болсын. Кәмін. Әр қайсысыңа бақ қонып. Мына апаң екеуімізге Құдай шөберелі қылсын. Кәмін. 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 Ал барыңдар. Әр қазақтың баласының ақ жолықты апасы бар. Ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана ақыл айтар солар ғана. Жол күзеткен тұңғыш ұлы серттеген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен. Айгүлдей бір мөлдеке ақ халатқа киінген. Күніменен түніменен пайда көрім деп несиеден. Берікте жүр бұл үйде ақша сана күйінген. Әсер ару қыздары жүрген риза боп. Алайлардың үнемі ешкімменен жарасы жоқ. Атасы мен апасының еркеше бір баласының еркесінің бұл үйдің таусылмайтын зағы. Бұл отбасы бәрін шейтті. Саламатсыз ба? Кіруге болады ма? Саламатсыз ба? Кір, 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 келе ғой жан. Мәссаған, не болған? Ауырып қалдың ба? Жо, үйде шай ішіп отырғанмын. Терезе ашық тұр едім. Сөйтіп балмен шай ішейін деп банкіні ашып қап едім, ішінен ара ұшып шықты. Банкіма, мен сені терезеден кірген шығарым деп едім. Жоқ, сол банкіден шықты ара. Содан? Терезеден қуып шығайын деп қуладым, шықпай қойды. Одан кейін айналып келіп шағып алды, содан ісіп кетті. Міне, не істесем болады? Ештеңе етпейді. Менде қазір бір май бар, рецепт жазып берейін. Мінекей, мына жолдың ар жағында аптека бар ғой. Содан осы майды аласың да, үш рет шағып, ана құлағыңа май әбден сіңгенше уқаласың. Бір күнде кетіп қалады. Апай, негізі мен ерінді шақтары. Қараңызшы, ісіп кетті. А құлағыңшы? А, құлағым өзі осындай. Барлығы таңғалады. Сен негізі ана араны бекер қолап шығар жібергенсің. Екінші құлағын шақтыртып алу керек еді. Бұның саған керегі жоқ енді. Сен былай істеші. Үйіңе бар да, жағы бал салған банкі дедің ба? Неше литрлік, үш литрлік па? Иә. Соны аш та екінші құлағын тос. Сонда екі аяғың бірдей болады. Түсіндің ба? Бар. Мынау ара шаққанда ісіп кеткен ерні мынадай дейді. Сонда ара шақпағанда қандай болған ерні? Мынадай ма? Мынадай болды ғой. Аға, аға, рацияңызды беріңізші, тезірек рацияңызды. Ма? Төрінші, төрінші шұғыл хабарландыру төр... Ағасы, нешіншісіз? Екі? Екінші бұл. Бұл төрінші. Тезірек Айдос кафесіне келіңізші, Айдос кафесіне. Не болды, бауырым, көмек керек па? Барайын ба? Жоқ аға, сіздердің бөлімшелеріңізде мен дос балам жұмыс жасайды. Хабарласайын десем, телефон өшіп жатыр.
Sizlerin rasyonlarınız bir ne de koy degen koy. Ekinci, bu törtçü. Qalım sen ba? Ya ya ya, men koy. Bol, kabuldan tıkaz baram. Akış beri. Rahmet ağa. Bir geç beri. Sen şili anınday. Kara, ya. Taksafon buldun mu sonunda mı? Salamatsızlar mı? Serviz. Sizler halka hizmet körsütüp etibesiz. Ya, koldan gelince kömektemiz. Kolunuz mıhtı eken. Orunuzdan tırmış. Tırmış, tırmış orunuzdan. Kolunuzu bulay tüsürüp, bulay kötürmüş. O, şirak kıymalıydı kendisi. Kolası, ben yetip gittim en alayım. Ne işe arama sonra hiç? Şimdi sizler kömektesi etibesizgenin kilitlerim. Halka barınca koldan gelince kömektemiz biz ya. Sol, ben halkım. Üyde kuruluş sürüp jatır. Soğan asarga kömektesi sürmüş. Kolası mı? Kanda asarga, ne ayıttırsın sen? Şimdi sizler kömektesizler o. Or, mana qara. Mınau belgili bir köşege yol salu ruxsat kağızı. Buğan kol koyu kerek oblıs akımı, odan keyin qala akımı, odan keyin audan akımı. Odan keyin sol kurulusu jürgizgen kompaniyanın başçısı, odan keyin qarjı başçısı kol koyu kerek. Osının barlığına barıp kol koyuza sağan kança uaqt keledi. Bunun bärini bir ayga deyin çıxır. Bir aydan kelse astarga kömektesherim. Besti jumısım joq deysin ba basqa? Qurup ketti. Asar emes. Саламатсыз. Мага жедел түрдө мурчак сатуу керек. Күтө туруңуз. Канча күтөм керек? Билмейм энди, 1-2 айда өсүп калат чыгар. Ой, 1-2 ай күтүп жүрө алмайм мен. Салып бериңизчи. Мурт салмайды го. Кыздардын кастарына татуаж салат го. Мұртты дәл сол емес пе? Мен мұрт салып көрмеппін осы. А не үшін ол саған? Ой, ана телефонның Face ID блокировкасы ашылмай жатыр. Блокировка болған кезде мен мұртым болған сол жерде. Менің мұртым жоқ. Енді ашылмай жатыр. Салып беріңізші. Бірден солай айтпайсың ба? Отыр көрек. Жарайды. Қайда, қайда? Қайда сен сабаққа? Пропускың бар ма? Ұмытып кеттім, ай, көтерейінші. Бар, алып келейін мен. Қалай үйімнен алып келемін? Алысы ғой, сабақтан кешігіп қаламын. Ол сенің проблемаң. Ой, как проблема болайын деп бара. Өте бер. Өтіп кетті ғой. Бар деді пропуск. Пропуск бар ма? Бар. Өте бер. А, менен де сұраңызшы. Пропускың бар ма? Бар. Қан, көрсетші. Көрсеткенде ай анау. Күнделігіңді ал, Тілеуов. Отыр, екі саған. Тарихтан түк білмейсің. Еркеш, қара, мен 5 алдым. Сен қоясың, не? Бұл 5 емес, 2. Міне, тарихтан дым білмейсің. Ағай, саламатсыз ба? Ағай лейтенант бәлін жейіп серп, я? Не көмек? Ағай, мен жаңа көлігіммен қатты жүріп едім. Айыппұл жазып берейін ба? Жоқ, айыппұл онсыз да жазылған сияқты. Камераға түсіп қалған сияқтымын. Андай, көзіңізге вспышкасы жарқ ете қалды ма? Иә, иә, жарқ ете қалды. Қай көшенің бойында? Байтұрсынов көшесінің бойында. О, Байтұрсынов. 3500 теңгелік суретке түсіпсіз ғой, иә? Иә, ағай, сол суретті көрсем бола ма? Ондай база менде жоқ, оны істейсіз көргенде. Түрім онша мен шыққан сияқты, қайтып түзейінші. Есіңіз, айта беріңіз. Мен сізге алтында келген. Есіме түсті, алтында келіп барып біздің хатшы қызбен ұрысып. Әкіммен төбелесіп қалайын деп жүрген сіз емес пе? Иә, не мәселе айтып едіңіз? Мен Ұлықбек көшесі бойынша келіп едім. Анау лежащий полицейский қойып берді деген сіздер емес пе? Иә. Қойып берді қой. Бір емес, екеуін бірден қойып берді қой. Немеге келе бересіздер? Иә, байқадым. Бірақ маған ана екі жатқан полицейский ұнамайды. Неге? Адамдарды жатқызып қойғандарыңыз не?
Енді аға былай болып тұр ғой. Асфальтке ақша бөлінбей жатыр да. Чақны бөлінеді. Сол кезде салып береміз. Әзірге жата тұрсын. Оның үсті көшелеріңізді тәртіпті бұзылмайды дегендей. Саламатсыз ба? Сіздер ит саңдаласыздар ма? Жоқ. Жануарлар қабылдамаймыз. Жоқ, оған қатты өзгеріс қажет емес. Тек прическасын өзгертсек қана болады. Жүріңіз, иттерді сәндемейміз деймін. Неге? Білмеймін. Ит сәндеп көрмеппін. Оған ұнамай қалса ше. Қарындас, ит адамның досы, ол менің досым, ол маған сенеді. Да. Оны сәндеп қайқа апарасың? Тойға ма? Ақша табылды. Иә, былайша айтқанда жұмысқа иә. Көрейік енді. Қалай сәндеу керек? Енді бұны мына жақтарын бері алу керек, тырнағын қысқарту керек, шаш қараға бояу керек. Енді қарындас, мына суреттік деп болады. Тұр осылай. Ақша шаны ренжіткен қарындас. Емтихан қалай отыр? Өй, жаман болып отыр, ағай бәрін құлатып отыр дейді. Қас, тыныштан бір, көрейік. Қай сабақтан болып отыр? Тыныштан болып отыр. Сен тұр. Өй, жоғын, өзің тұр. Сен тұр. Балалар, міне, өздерің көріп тұрғандай, Рим империясының құрылуына зор үлес қосқан. Отырыңдар, отырыңдар, балалар. Қоңырау оқушыларға емес, мұғалімдерге соғылады. Қазір үй тапсырмасын қарап жіберейік, сосын жіберем. Банктен қой, әкем кредит алған. Соған звондай береді, мен номерімді беріп қойыпты. Алмайды. Апай, мынау сізге. Кім ол? Қоңырау оқушыларға емес, мұғалімге ол. Алло? Жағдайым жақсарды ма, дәрігер? Перевязкаңды жасап болдым. Жағдайың ана жолға қарағанда едәуір жақсарып қалды. Егер дұрыстап күтінсең, тез арада сауығып кетуі мүмкін. Сосын саған таза ауада көп жүру керек. Мына ертеңгісін тұрасың ғой, ерінбей таза ауада мүмкіндігінше жүр. Сосын перевязкаден қалма, ертең міндетті түрде кел. Өзімен қосып бинт алып кел көп қылып. Жарай ма? Қанша салып келейін? Көп емес, енді бір 50 келдей алып кел. Жарайды. Рахмет. Ем болсын. Байқап жүр. Жақсы болды. Жолдың ар жағындағы аптекаға, Клараға қайтадан жартысын өткізіп жіберетін болдым. Өлік бай енді айлығым жас. Қалай кетей. Үй. Айдар, әкел, әнім. Пигурын әсі өткені бір. Бұл шейтес. А, не? Қанда әді өткеніз? Пигурын әсі өткені. Пигурын әсі өткені. Сабы қызылым етін ол? Сары ма? Ой, сен де бір. Тұр қой көз алдында бұнау. Бұй, мұнан пигурын әді өткені. Анам ба? Ауылды бірақ аты өрткі қо, фигурның аңдай-мұндай деген жоқ. Соны қой өрін ішіп, ескі қо, тасы салайық, лақтыры салайық қо. Пайдыламаймыз. Лақтырдың ше бересіндер қой сендер, а? Бұр күні ескі деп мен де лақтыры жібермесіндер болды қой түр. Ағыл ана, жай аты өрткіні бер. Жай аты өрткі, ал ең жай аты өрткі. Болса көзінді ашты, шағында тұрғой. Өзінді ашып тұрыңға тұр, қай жүр. Әне, сағы сағы бар. Кім? Төй сенде бір. Әне, осы. Осы ма? Өй, тұр. Аха. Қазір қазір татайын. Мұнау приколды ашын, шағы. Әкел, әкел, әй, изолентен әкел. Кез. Изолент. Мән зата. О, о, жарайсың, а, болады. Мін. Әне.
Міне. Кеше бой көрдің ба? Көре алмадым. Таңға жоқ басталды ғой. Иә, таңғы 5-те болды ғой. Таңғы 5-те басталды дейсің. Бір кезде 5-тен 3 кеткен кезде макрикер анам папаң кезде ұйықтап тұрды ғой. 5-тен 4 кеткен кезде мен ұйықтап қалғанмын. Бәсі түнімен ұйықтамаған адам сияқты бетің ісіп кетті. Сен қалжың тұрсың ба? Жоқ. Ne yaptın ikinci? Kömüklerin kerek, tez arada kömüklerin. Kurmanğa, Sifuyna, Koşulabın kıyısında geldi. Mına şerde atıs paslayın der jatır. Atıs paslayın der jatır. Bol, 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 çıktık. Hey, hey, hey. Hey, kim? Kayıkta. Hey, kontrol ayak adamın gerek olsun. Dur. Kontrol ayak adamın. Öyle, kontrol ayak? He. Boyan ama? He. Cahsat tuttu değilsin de. Neyse, kuvası mı ya? Adam zeresin atı olsun adamı sütüt çakırma ya. Ya atı bu olsa sen çakırmayın mı? Sen cıkıp gülüm diye şey kanca ol tuttuk. Çür, oynak bu de. Kitçi. Kitçi. Bir kimdir? 500. 300 yürüz. Первый компот 500 гилет, 300 гилет, 2 гилет. Сиси мекинна. Ha, Talat mağın 2 tenge arzı koyduk başka, sırayın son. Talat. Ege. Öy, sağa kapanası batırım. Talat. Bay bula de gezin. Cezey var, tükas çekti. So, tükas demek şey, sen bana 2 tenge arzı edin o. Aaa, ya ya. Sizin de mi? Son, ber alasın mı? E, hazır, hazır şimdi bulmaydır koy. Olsa birden berem koy. Енді? Айтпақшы маған ана Камила бар ғой? Е? Сол 2 теңге қарсы. Қазір сұрнамай? Бейтіне бас тұрып сұрап алсай. Қазір сұрай. Бірден ғой. Мә, тұрып сұрасай. Не сұрайын дедіңіз? О, Камила қаласың? Ана, сен алдында менен 2 теңге алып едің ғой, соны қайтарып бере аласың ба? А, бірақ қазір емес. Берік менің қарызымды қайтарып берсе, қайтарам ғой. Мен саған 2 теңге қарыз едім. Сен қарыз екенсің ғой? Онда не болып кетті? Бір-бірімізге қарыз болып кеттік қой. Кімге қарыз болып кетті? Білмеймін ғой. Байлар, біреуіміз біреуімізге қарызымызды қайтарса, сонда бәріміздің қарызын жауып кетейін деп тұр да. Мысалға да. Ей, ешкім ешкімге қарыз емес. Болды. Түскасқа шығайықшы. Түскасқа? Кет. Қарызымыз ашып кетті ғой. Менде 300 теңге бар. Бол, саған бір нәрсе бар. Саламатсыз ба, тәте? Саламатсың, келе ғой бол. Кеше мен сіздің дүкеніңізден мерзім өтіп кеткен сэндвич алып қойыппын. Ойбой, балама байқамай қалған шығармын. Жеп қойдың ба? Иә, тәте, жедім. Ауырып қалмадың ба? Ауырдым, тәте. Кеше ішім ауырып, төсектен тұра алмай қалдым. Анам дәрігер болмағанда мен сізді енді көрмейтін едім. Ойбой, балам енді жазылып кетсең болды енді, ауырма. Анам айтты, тағы да ауырсаң ауруханаға барып жатасың деді. Жазылып кет енді, ештеңе етпес. Бір нәрсе келдің ба? Иә, сізде кешегідей сэндвич бар ма? Не істейсің оны? Не, ертемізде алгебрадан тест болады деді, соған қатыспай ақ қойшы деген ба. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Маған сіздің көмегіңіз қажет. Маған Дубайға бару керек тез арада. Кешіріңіз, турагенттік көшенің арғы жағында. Жоқ, мен Дубайға барғандай болуым керек. Түсінбедім. Түсініңізші, мен бүгін құрбыларыммен кездесетін едім. Иә. Yeah. Ал мен оларға бір ай бұрын Дубайға барам деп қойғанмын. Енді мен жалған жолдама жасап бере алмаймын ғой сізге? Жоқ, Дубайға барғандай түр жасау қажет. А, сонда сізге кішкене арабша сөздер үйреніп, фотошоппен Дубайда жүрген сияқты суреттер жасай салу керек қой, болды ғой. А сіз олай жасай аласыз ба? Жоқ, а? Бар болғаны денемді қарайтып, күнге күйгенде етіп жасап берсеңіз болған. Бізде солярий жоқ. Оны білем ғой, солярийға кемінде 3 сағат қажет. Ал менің жарты ақ сағат уақытым бар. Не істесек болады енді? Сіз мейкапты өте жақсы жасайсыз. Бетімді, қолымды, мойын жақтарымды кішкене күнге күйгенде етіп қарайтып жасап беріңізші. Көрейік. Рахмет. Болған сияқты. Вау!
de bir ay cemalan kız kaksadın ba? Ya, ya. Rahmet. O kası şu. Rahmet ki. O kası şu. Sağ olun. Sağ olun. Ne güzel. Жет сайда бір ай мақта терген қызға ұқсап қалды ғой. Ай, әселай. Шығармайтының жоқ. Еркетай! Ау, еркеш! Ау, апа. Ой, айнап қана кетейін. Тұз бітіп қалыпты. Гүлжан тәтеңнің дүкенінен барып. Tuz alıp gele koş. Cevet kız. Hey kolanım. İnala da vay. Ben zopa. Uy jarığım sol. Bara koş arvanından kalma. Hayır edeyo. Kapı da ye. Renciydim buldum. Yerket ay ay. Ay koş. Uy jarığım sol. Piyaz bitip kalktı. Gülcan tetiğinin gönlüm var. Bir kilo piyaz alıp gitmiş. Жарайды кіз. Ей, жаным сол. Мән запа. Ой, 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 бақты бұл. Қап құдай айға. Еркеш ай! Ау, еркеш! Ау, опа. Айнал, айнал. Наны көріп, есіме түсіп отыр. Екі кила Гүлжан тәтеңнің дүкенінен барып, картоба кіппеш маған. Жүгіре қой. Ай! Бас бармей жоқ біле. Мән запа. Рахмет айна. Мұны Гүлжан тәте осыған келек заттың бәрін жәр жөрініші. Қалыңызға апа, денсаулығыңыз жақсы ма? Жақсы ғой рахмет айна. Өй, ұят болды ау. Ай бетпе шайналайын, әй. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Келе ғой. Қалдарыңыз қалай? Менің анализім қалай? Қаным жақсы, анализдерің жаман. Неге жаман? Оны қайдан білдіңіз? Анализден білдім. Анализдердің қорытындыларына қарағанда сенің бауырың ауыратын сияқты, е? Демек, бауырың ауырса, сен ішесің ғой. Енді аздап ішетінім бар, енді көп емес. Әй қайдам, бауырың ауыратына қарағанда аз емес, сен көп ішетін сияқтысың ғой. Негізі, ішімдікті ішуге болмайды. Қараш, тым жақсы баласың. Жабы жас болып қазір бауырың ауырады. Ертең жалғыз ол емес, ана бүйрегіңе тіптен жүрегіңе әсер етуі мүмкін. Сондықтан мүлдем қою керек. Кішкене де болмай ма? Болмай. Мен қазір саған дәрі жазып беремін. Міне, енді арақ емес, осыны үш мезгіл ішетін боласың. Онда мынау сізге. Ойбай, бұл не? Коньяк қой. Кім айтты мен коньяк ішеді деп? Мен қымыз ішіп, керек емес алып кет. Маған да керек емес, мен ішпеймін бұдан кейін. Әй қарағым, сонда не менің науқастарым арақты қойып кетсе дәріге ішеді деп кім айтты? Алып кет. Ана ненің мусордың қасына тасса алкаштар өзі тауып алады. Бар. Жарайды мен. Әй, қосылып ішіп жүрме. Жарайды аға. Қап-қара болып келіп кеткен араққа. Аппақ бала ғой кезінде. Ас дәмді болсын. Қойып алыңдар, кәне. Ау, әселі қайта жүр. Тамағын ішіп алмайын екен. Екі кештің ортасында пысықсам, не істеп жүр екен ау өзі? Бір жерге сұранайын деп жүр едім. Әселі. Мам. Не, бір жерге сұранайын деп едім. Ешқайда да бармайсың, отыр же тамағын. Тамағым жесем барам ба? Қызым, тойға барсаң, тойып бар деп қызым. Тамағыма тойға барсаң. Ой, бүгін емес қой. Келес аптада тауға шығайын дегем, соған сұранайын дегем. Ау, келес аптаға дейін әл бір апта бар қой. Енді алдына сұранайын дегем. Кезінде ойланып көреміз, же тамағымды. Жарайды, жарайды. Айналайындар. Мына алдарыңда тұрғанда осыған тойып алыңдаршы тамаққа. Әбден жеп алыңдар. Әйтпесе түнімен маза жоқ сендерге. Тықыр-тықыр, тықыр-тықыр ана тоңазытқыштың есігіне маза жоқ.
aşıp çalıp, aşıp çalıp sarkıldayısın derdi yürüsün. Bizge de uyku yok. Bolat. Kondu bir çıkandar şey yaptı. Boğazlıklar zaten diyeceksin şimdi. Yedir. Karmış. Aşı yiyip dursa ne isteyeyim sen de? Aşsa ki. Student bozanızda şıla isko. Aşı seni. Neyse, ben yerlere çatamadım bugün. Yerde yatsan yerde durasın deydi o. Serikten yerde durmasam dım kalmaydı o. Ne oldu serik? Negizi tünde tamak şu gibi olmaydı. Kaysa toyup jebanın da sosun şıdan da taratkanşa. Ya. Rahmet tamaklar öte dendi otur o. Asıl olsun. Al, al otur kayda git. Ne oldu?